hte law. Mungga madat hkam la nga ai nu wa ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga u ga law. Dai ni Karai Kasang mungga hpe jawm myit yu na matu, ga baw hpe Hkristu hta rai yang ngu nna ga baw jaw da hku re. Hkristu hta rai yang, anhte mara lu ai majaw myit n pyaw byin nga ai aten, n hkru ai lam galaw na matu myit pru wa ai aten, hpa n byin n tai ngu hku na myit kaji karen hkrum nga ai aten hta, ndai Chyum laika ni hpe anhte jawm n-gun la rai na, Karai Kasang chyeju hpe anhte jawm myit n-gun la ga, ngu na shawng nnan ga nhpaw tsun mayu hku re. Karai a mungga hta yu shaloi, kasa Pawlu a lam hpe ning nga ka da nga ai. 1 Korinhtu laika daw ba 15 kaji 9 hte 10 hpe hti na re. Kaning rai nme law, kasa ni hta kaji htum ai wa ngai rai nga nngai. Karai Kasang a Hpung hpe zingri zingrat nngai majaw, kasa ngu na pyi ngai n ging n dan nngai. Rai timung, ngai rai nga nngai hte maren, Karai Kasang a chyeju majaw ngai rai nga nngai. Ngai hkam la ai shi a chyeju gaw ngai hta e kaman lila n rai nga ai sha, shanhte nlang hte hta ngai grau nna bungli gun hpai nngai. Dai gaw ngai n rai, ngai hte rau nga nga ai Karai Kasang a chyeju sha rai nga ai, nga nna Chyum mungga kaw ka da re. Kasa Pawlu a lam hpe yu shaloi, shawng daw de shi Hparishe rai nga ai. Rai timung, Hparishe rai nga ai aten hta, Hpung hpe zingri ai wa mung shi tai wa sai re. Hpungtau Stehpan hpe Hparishe ni nlung hte kabai sat ai ahkying aten hta shi lawm ai re. Rai timung, Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi, shi galai shai mat ai lam hpe mu lu ai re. Zingri zingrat ai amu hta myit lawm nna galaw ai wa gaw, Yesu Hkristu hte hkrum jang, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai, n-gun ta ting nna galaw gun hpai ai lam hpe mu lu ai re. Matut na, Simun Petru hpe yu ai shaloi, Yesu a sape langai mi rai nga ai. Yesu hpe rim na shana e, Roma hpyen la ni a zingri na hpe hkrit ai majaw mung, asak si sum na hpe hkrit ai majaw mung, Yesu hpe nye kau ai sape langai mi rai nga ai. Mahte laika daw ba 26 kaji 75 hta, dai rai nna Petru gaw, "U Karai, n goi yang, nang ngai hpe masum lang nyet kau na rin dai," nga nna Yesu tsun ai ga hpe dun da wu ai. Shaloi shi gaw shinggan de pru nna ja ja hkrap nga ai, nga nna Chyum laika kaw mu lu hku re. Rai timung, ndai Simun Petru hpe Yesu Hkristu hku nna shi hpe nyet ai majaw, shi mara matsing da lam n nga ai sha, shi gaw shi a sagu hpung ni hpe bau rem nga na matu, Yesu Hkristu bai hkrung rawt wa ai hpang shatsam ai lam hpe anhte mu lu ga ai. Yawhan laika daw ba 21 kaji 15 kaw yu ai shaloi, ya shanhte jahpawt shat sha ngut jang, Yesu gaw Simun Petru hpe, "Yawhan a kasha Simun e, ndai ni tsawra ai hta nang ngai hpe grau tsawra n ni?" ngu nna san wu ai. Shi gaw, "Rai sa, Madu e, ngai nang hpe tsawra nga nngai gaw, nang chye nga ndai," ngu nna htan wu ai. Shaloi Yesu gaw, "Nye a sagu kasha ni hpe bau nga u," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Ya ndai ga hpe yu shaloi, Petru gaw Yesu hpe nyet ai re. Rai timung, Yesu dai lam hpe matsing da ai n rai, shi a tsawra myit madun let, shi a sagu hpung ni hpe yu na, bau na matu bai bungli shatsam ai hpe mu lu ai. Dai rai majaw gaw, Simun Petru a prat hta, Yesu Hkristu hte rau nga ai, Yesu Hkristu hpe nyet kau ai, rai timung, Yesu Hkristu a tsawra myit madun ai majaw, matut na, dai hpung a amu magam bungli hpe, mungga hkaw ai lam, buga hpung masha ni hpe yu ai lam hpe, matut na galaw lu ai re, ngu hpe mu lu ai. Matut na yu ai shaloi, Samari num a lam hpe anhte Yawhan laika daw ba 4 kaw mu lu ai hku re. Dai Samari num a lam hpe yu ai shaloi, Yuda ni hte pru pru shang shang n galaw ai amyu rai nga ai, shakrit kau hkrum ai amyu mung rai nga ai. Rai na, ndai Samari num gaw la manga lu yu sai num mung rai nga ai. Yesu hte ndai hka htung kaw hkrum ai shaloi, Yesu a mungga na lu ai majaw, ndai Samari num gaw shi a mare de wa nna, dai kabu gara shiga hpe shawng nnan hkaw tsun ai wa tai wa sai re, ngu hpe anhte mu lu ai re. Matut na, wudang ntsa na damya lahkawng kaw na langai wa a lam hpe anhte bai yu ai shaloi, Luka laika daw ba 23, kaji 42, 43 hta e ning nga tsun ai re. Shing nga nhtawm, shi gaw, Yesu e, nang na a mungdan hta du wa yang, ngai e dum rit law, ngu nna hpyi wu ai. Shaloi Yesu gaw, Ngai nang hpe teng teng tsun de ga, dai ni jang nang ngai hte rau Hparadisu e nga na rai nngai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Ya ndai wudang ntsa kaw damya wa gaw, ndai n hkru ai wa rai nga ai, damya galaw ai wa rai nga ai. Damya galaw ai majaw, wudang ntsa e jen da hkrum ai wa rai nga ai. Dai hta e Yesu hte rau ndai damya wa gaw jen da hkrum ai shaloi, Yesu hpe e hpyi nem tawngban ai shaloi, Yesu gaw, Ngai nang hpe teng teng tsun de ga, dai ni jang, nang ngai hte rau Hparadisu e rai na re, ngu ai, ndai gadi ga na lu ai re. Ndai hpe yu shaloi, damya wa, n hkru ai wa, Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi, sumsing masha ahkang aya lu ai, ngu lam hpe mu lu ai re. Ya, ning re ai mabyin masa lam law law anhte Chyum laika kaw nga ai re. Rai jang, anhte ndai hpe bai kumhpawn yu ai shaloi gaw, kasa Pawlu gaw n hkru ai wa re, hpung hpe zingri ai wa re. Ating, dai n hkru ai wa, Yesu a kasa, Yesu a kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai kasa kaba wa tai wa ai, ngu lam hpe mu lu ai re. Petru gaw Yesu hpe nyet kau ai rai timung, dai hpe n matsing da ai sha, Yesu gaw shi a sagu hpung ni hpe yu na, bau na matu shachyam hkrum ai wa re. Samari numsha mung dai hte maren sha rai nga ai. Shi gaw shagrit kau hkrum ai wa rai nga ai. Atimung, Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi, kabu gara shiga hpe hkaw tsun na ahkaw ahkang lu ai wa tai nga ai. Matut na, wudang ntsa na damya wa hpe yu shaloi mung, shi gaw n hkru ai wa, lagut damya rai timung, Yesu Hkristu kaw hpyi nem ai sit shang wa shaloi, sumsing masha, sumsing dum nta kashu kasha ahkaw ahkang lu ai lam hpe Chyum laika hku na anhte mu lu ai hku re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, kamsham ai kashu kasha ni, dai ni anhte kaning re ai shara kaw du nga a kun? Kaning re ai masa hta e anhte asak hkrung nga a kun? Anhte bai myit nhtang yu rai na, anhte kalang lang grai rai na, tinang n tai n mai ai rai na, sak hkrung ai zawn nga hkam sha ai aten nga na re. Kalang lang, Karai Kasang a man e, Yesu Hkristu a man e, shut hpyit lam dam ai hku na sak hkrung nga ai zawn nga hkam sha ai aten ladaw nga na re. Kalang lang anhte manang shada rai timung, yubak galaw hkrup rai na, Karai Kasang a man e yubak lu ai masha langai mi zawn hkam sha ai aten ladaw mung nga na re. Chyum laika a masa hku na yu ai shaloi, dai ni anhte kaning re ai shara kaw nga timung, Yesu Hkristu a man de kayin shang wa nna, Yesu kaw e hpyi nem sit shang yang, Yesu Hkristu gaw dai mahkra hpe e mara dat ya ai, chye na ya nna, chyeju ningnan de e anhte hpe woi wa ai ngu lam hpe, anhte Chyum laika hku na anhte mu lu ai hku re. Dai rai majaw, anhte Hkristu hta rai yang ngu nna, anhte sawn la, myit la, makam masham hta shangang shakang la nna, dai ni anhte Hkristu hte sit shang na asak hkrung hkawm sa ga, rai jang, Karai Kasang jaw ai chyeju ningnan, sak hkrung lam ningnan hpe anhte lu la na re. Yawng grai chyeju kaba sai law.